chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallullama qillamataq llaqtanchik pawqankichik wawqillaykuna paykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 16 julio killa. Ña kunanmantaqa julio killapas waqtaykurunña. Ya kay semana huknin semanataqa kay killam ripukuchkanqaña mes de la patria. Kay hamuq semanallaña chaymantaqa fiestas patrias, en caso de Vinchos y wakiqkunapaq quizá aniversario, aniversario, semana jubilar. Así que hamukuchkanña con diferentes actividades de por fiestas patrias. Bien, wawqichallaykuna, panchallaykuna, rimarikusunñaya kunan tuta. Punta qallaripiqa taytanchik sutinpi rimakuykuylla llapallaykichikpa wawqichallaykuna, panichallaykuna, imaynalla kaynallam kakullachkankichik, kusisqachu, llakisqachu, waqasqachu, imaynaraq, pero igual lliwchaykichikpaq riki rimakuykulla taytanchikpa sutinpi riki punta qallariypiqa. Chaynaqa, a ver, kay punta kaq willakuy chayarimun riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, maytaq chay willakuyninchik mamallay mama. Ah, ya. Kaymanta rimariykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Sichum qam munachkanki riki wawqichallay panichallay candidatiaykuyta kunan kay hamuq eleccionespaqa, elecciones de centros poblados. Distritopaqa no hay problema porque ña qillqakurunkuña, además distritopaqa ña qillqakurunkuña, ña incluso wakiqqa ña kachkan aprobado, chay listan churasqaña, mana aprobadochu, sino este ya chaypi nichkan riki ñam lluqsirunña, ñam riki admitisqaña ni chay palabrachata utilizanku riki, aunque ñuqanchik aprobado nispa, pero palabrachanqa utilizayqa paykunapaqa chay Jurado Eleccionespaqqa admitido. Bueno, entonces kunanqa centros pobladosmanta, centros pobladospaq quizá necesitachkanki riki imachata documentoykita riki, documentoykita plan de gobierno, manapas atichkankichu rurayta, kay consejo menor ninchik riki, o ña candidatoña kachkanki justo rurachkan, imaynatataq kayta rurasaq, porque kunanqa como ña centros menores o consejos menores alcaldekuna sueldoyuqña ya son funcionarios, así que tiene que ser por lo legal, lo formal. Puntata mismaqa riki imaynatam presidentenchikkunata, presidente comunal, autoridades comunalkunata akllaykuna kaq de manera informal, aunque mana llumpay informalchu, sino de acuerdo a los documentos, al estatuto, chaynataq leyes peruanas, pero más simplella riki, más simplella, mana llumpay exiginakuy karqachu. Candidatokunatapas incluso al momento mana ni hoja de vida, plan de gobierno, ni chaykunapas necesariochu, simplemente. Ñuqa risaq o payta pay richun nispa sutinchaykuna ya riki, sin plan de gobierno, sin campaña, sin nada riki wawqillaykuna pallaykuna ganana kaq Consejo Mineralpipas chaynam qallarirqa. Pero kunanqa riki wawqillaykuna pallaykuna manam riki chaynañachu ya más formal alcaldes de consejo menor, incluso sueldoyuq paykuna presupuestoyuq, quizás mana municipalidad distrital hinachu porque distrito municipiowan coordinaykuspa llamkananku riki alcalde centro menorpis o consejo menorpis. Así que manachu plan de gobiernoykita rurayta atichkanki, asesoraykusaykiku wawqillaykuna pallaykuna, imakuna ruray kachkan, a ver, diagnóstico comunal, propuestas viables, proyectos prioritarios, presupuesto estimado, metas, indicadores, plan de trabajo claro y ordenado. Imakunapi chay plan de trabajo ruwananchik, desarrollo social, participación ciudadana, obras, infraestructura, salud y educación. Wawqichallay, panichallay. Entonces, ahí está. Consejo Menor riyta munachkanki, ahí está, pues mientras kay nakunapaq riki, kay alcaldekunapaq, como paykunapaq más qullqi, más presupuesto, por lo tanto, paykunaqa riki incluso coordinadores, no sé, mayuqkuna llamkakunku wawqillaykuna, ahí está el teléfono. A ver, ahí está el teléfono, más anachamanchus kayta churaykuna, a ver, rikuchakunanpaq, ahí está. Rikuchkan teléfono icha manachu, mallay mama. A ver, sí, ya se ve. Al 999 kimsakama 9, chaymanta 10 12 29, 10 12 29, 999 10 12 20. Pero manachus kaypi, kaychatas cortaykusunchik hinaspanchik más hanaman churaykusunchik. Ahora sí, ahí está. 999 10 12 29. A nombre de Rimariyninchik, coordinación con Tayta Lisandro Villalobos, o domicilio riyta munanki, está por Jirón Libertad 727, o kay número 966 910 910, chaymanpas qayakamunayki, pero mensajewan, mensajewan ñuqa talmi qayamuchkayki, porque kunanqa llumpay anki ña prohibiramunña leywan, amañam chay espanto ruwankichikñachu empresakuna, pero igual kunan Keikowan qallakuykun chay llamadas spam, yanqaña hayninpapas como 50 llamadas cada rato aló, aló nichkas amirunchikña, aló niytapas nispaqa ni contestaytas munanchikñachu, porque aló niykuptikiqa rika, oh, qayamuchkayki kay tal empresamanta, kayta wakta promocionachkani, la tiempo perdición wawqillaykuna paykuna. Riki chaynapi mejor un mensajito, ñuqam tal kachkani, qayaykamusayki wawqillay, qayaykamusayki. Hinaspari coordinaykusunchik, hinaspariki kaypi tayta Lisandro riki pasamunqa hina riki qam ninki hamuchun visitaykamuwachun, visitaykamusunki, sichu qam ninki, bueno, wasikita hamuyta munani o quiero hablar personalmente, igual, wawqillay, cualquier, cualquier. Así que con Lisandro Villalobos, programa Rimariyninchik riki yanapaykusunchik a los alcaldes del Consejo Menor, a todos los candidatos. Bien, mucha propaganda, ¿no? Cherry también, poquito de Cherry, casi no tenemos publicidad, así que estamos haciendo un poquito de Cherry. Ay, kay Choten nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna, imam pasakun kay Chotenpi, mamallay, mama. Kaypi niwachkanchik riki. A ver, a ver, a ver, un ratito. Kay Chotenpi accidente pasakurusqa wawqillaykuna pallaykuna. Llaki, accidente de tránsito. Qaqata ripukusqa carro wawqillaykuna pallaykuna. Y kaynakuna pasakuptinqa llaki riki, llaki llaqta masinchikkunapaq. Chaypitaq 13 wañukunman kasqa. 13 wañukun wawqillaykuna pallaykuna. Es tremendo wawqillaykuna pallaykuna, 13 runa wañukuynin. A veces kaynakuna pasakuptinqa a veces llakikuspanchik mana ni ganas kanchu ima ruwanapaqpas aw. Claro, pues wawqillaykuna pallaykuna porque a ver 13 qunqayllata accidentewan riki wasin riqlla, llamkapakuq riqlla, puriq riqlla kutiykunñachu wawqillaykuna pallaykuna. Accidente de tránsito nisqanwan. Y llaki prácticamente ayllukunapaq, llaki prácticamente chaypi kaqkunapaq, mana riki allikullanchu kay wawqillaykuna pallaykuna. Es tremendo. Bueno, imanasunman willanakusunchik. Chaynapaqchik taytanchik munarqa nisunñayá, porque según kay willakuyman hina, kay kilómetro 153 carretera Ciudad de Dios, mamalla mama, Diospa sutinwanraqmi kasqa carreterapas. Ciudad de Dios, nichkanmiki. Chaypi kay accidente pasakurunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Kilómetro 153 Ciudad de Dios nichkaraqmi kaw. A ver un ratito kaypi allichaykuchkanchik. Ahora sí. Bien, ahora sí. Sé algo ha pasado, manam kasuwachkanchu kaypi programanchik. Ahora sí. Ya está ya. Entonces, nichkaranchik chayman ña policiakuna pasanña, policía de la comisaría San Juan y comisaría y compañía de bomberos paykuna rikayqa pasakun riki norte lawpi Chotín nisqanpi. Kay empresas pertenecesqa empresa Veloz del Valle, mamalla, mama Veloz del Valle kasqa sutin. Veloz del Valle, Veloz wañuyta ayparun qaqata ripukuspa. Seguramente cualquier momento riki oh mana ñuqa maman ñuqapaman chayamunraqchu chay lista o lista wañukuqkuna. Quizás riqsisqakunapas kanpas, aunque karu lawmantaqa manayá. Ama rimari wawqillaykuna pallaykuna, kachkanchusmi kaypi video, a ver chay videota qhawaykusunchik, kay videopas kachkanmi chaynaqa video chantintayá riki pasaykachisunchik aw. Imaynas chay rescate kanman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna, kay wañukuqkunata kay kaypi hurqunakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. A ver, audiopas kachkanchus. Como podemos observar. Qaqamanta waqtamanta wakna waskakunawan watanakuykuspam hurquchkasqaku wawqillaykuna pallaykuna, mana ñanpas kanchu rikaw. Mana ñanpas kanchu. Nitaq mana pampaniqllachu, pampaniqllapiqa riki qipirikuykuspayki, marqarikuykuspa, wantunakuykuspayki hurqunki rikaw. Kunan qhawaychik, waskakunawan watanakuykuspa apachkanku. Altoman hurquchkanku. Nuestras Esta sinceras labor de condolencias rescate. para la familia. Uf, hinallaraq kachkan, hinallaraq hanayman. Sigue, uf. Carrozota hurqunakuchkanku, waskakunawan watanakuykusparaq. Utirun, utirun. No sé, wak waska, wak natachu apachkan, llapantinchus apachkan. Son wawqillaykuna llaki kayna sasachakuy waqtakunapi wañukuy kaptinqa, ñaka ñakayta hurqunakusparaq riki kachkanku riki, mana facilchallachu wawqillaykuna pallaykuna, mana facilchallachu hurqunakuy kasqa kay accidentakusqan law, ari kay ñuqanchik kay costa law, kay Castro Virreina, chaykunapi chay qaqata ripukutin chayna karu qaqakunapimiki imaynataña hurqurakunkupas, helicópteropas kanchu policiapa wak facilta kayna waskakuna wataykuspa hurqunakunankupaq. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari 13 wañukuy llakirachiwanraq. Ari cumbichik chayta pasaron. Mana chayllachu wañukuy, wak Ancashpipas igual wañukuy karun, wawqillaykuna pallaykuna, kay kimsa turistakuna, turistakuna montañista nisqa sutiyuq. Imataq chay montañistakuna? Ari, turistakunam gustan riki kayna qaqakunata, urqukunaman, lastakunaman lluqay riki, chaypa sutin montañistas, montaña. Montaña ninchik ñuqanchikqa kay yunka lawta, yunka sachakuna kananta, mana sachakuna kananta, urqukunatam paykunaqa qaqakunatam kayna lastakunatam qispiyta yachanku chay montañista sutin. Mana kay Perullapichu chay montañistakunaqa a nivel internacional qispichkanku chay karullay karu urqukunata como Everest, kay Perupiñataq riki más altosuq kay Huascarán hinallaraq lasta kachkan. Chayman riki kay montañistakuna siqasqaku wawqillaykuna pallaykuna, y paykuna chaqaya wichikaykaramun chay avalancha nisqan chay lastaya aquyna riki imaynam kay allpakuna rumikunapas carreteranchikkuna ñitirun riki chay ripukaykamuspa wakpiñataq riki mana allpachu sino lasta wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata willakamun Asociación de Guías de Montaña del Perú, kasqaraq asociación pues, Asociación de Guías de Montaña del Perú, paykuna nin riki ari maskachkanchikmi chay montañistanchikkunata chinkarunmi nispa, movilización de equipos especializados de rescate chayta ruwaykullanku, chaypitaq umallaykuchkan riki montañistakunchikkuna riki especialistakuna. Montaña Edgar Laveriano, pay riki jefe oficial de montaña Edgar Laveriano, pay umallaykuchkasqa, paymi kasqa jefe de los montañistas, jefepis kasqa montañistakuna organizasqam kasqaku. Hinaspa nin ari kachkan paykuna lesiones, o sea kirisqa riki ñitirutin heridayuq riki umanpi brazonchik chakin imankunapi. Chayñataq riki nin chay expedición nisqan, o sea paseaq risqanku riki, paseaq chaytam expedición ninku riki, chay paseaq risqankupi riki chay accidente pasakurun hinaspa ahí mismolla riki chay Centro de Operación de Emergencia Regional COER Ancash nisqanman willakusqaku y chaypitaq policía de alta montaña, policía especializado alta montaña, rescatista Socorro Andino Perú, chaynallataq Asociación de Guías de Montaña del Perú, paykuna riki minkanakunku hinaspa rispanku maskallanmanku kasqa. Chayñataq wakpi susiqa helicópteroyuq, wakpi chaqa helicópteroyuq, helicópteropi yanapan riki Fuerza Aérea del Perú. Hinaspa chaysi riki hurquykamun llapa kirisqakunata, chaynallataq riki hurquramuspapas chay atención médica especializada nisqantataq riki wawqillaykuna panichallaykuna kimsa kirisqa kachkan, kimsaraqsi chinkasqa kachkan nisqa. Según kay willakuyman hina kimsa andinistas peruanos, hina peruano masinchikkuna, chay turistakuna tarirusqaku rikaw, chay kimsa andinista masinchikkuna riki hinallaq chinkasqa kachkan chay Nevado Huascarán sullmakaykamuspa ñitirusqanwan nichkanku. Centro de Operaciones de Emergencia Regional COER Ancash paykuna riki nin kay chinkaqkunaqa pikunas Alejandro Ugarte, Saúl Mendoza y Antidoro Salas Gaitán. Chayñataq riki nin ari martes punchawta, martes 14 kunanqa riki 16 piña kachkanchik. Chay punchawtaraqmi karqan parlay nispa. Chay campo 1, campo 2, kachkan en vez de campo ninanchikta tambo nisunchik ñuqanchik, tambo, tambo 1, tambo 2, paykunaq campowan sutichanku riki. Chay chay puririypis chay pasakunman karqa a más o menos 6000 metros sobre el nivel de mamallay, mama son 6000 metros, alto urqusu mamallay mama chaypiqa samaypas tukukunchik wawqillaykuna pallaykuna chay urqusupiqa 6000 metros sobre nivel del mar. Hayka metropitaq kachkan ñuqanchikpa kay apachitanchik? A ver, kunallan apachitayta qhawaykusaq. Apachita apachikuy apachitanchikqa manam chayna supichu kakuchkanman, ¿ah? A ver, vamos a ver las capas. Ah, mamallay, mama manachu rikukunchu kaypiqa. A ver, a ver, ajá, ahí es. 4800 lla, 4900 lla ñuqanchik apachitanchik wawqillaykuna, 4 ni 5000 manpas haypasqachu. Apachitanchik kachkasqa riki, casi casi 5000 nisunchik ya, casi 5000 metros sobre nivel del mar, chaynalla wawqillaykuna paykuna kay apachitanchik kay alto urqu kay Vinchos Alto Huancavelica law ya, kay namantaqa riki qhawakuchkanñam kay hanaykunamantaqa. Está a casi haykam a 4700, casi 5000, a casi 5000 wawqillaykuna panaykuna. Chay alton urquñam 4700, chay urayllanqa chay carreterapa purinanqa 4600 llam. Primera vez chaykunata qhawaykuchkanchik, 4600 metros sobre el nivel del mar. Kamas chay apachita manachu kachkan rumichakuna, chaymi tiyachkan 4500 nisqanpi, chaymanta nadachataraq subichaykusqa riki altochakama, y chaymantaqa bajamuchkanña rikaw. Eso es al mirador, mira, a ver, a ver, a ver. Sí, 4000, bueno. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna chayna apachitanchik kachkan 4700, casi 5000, casi 5000, pero wak Ancash lawpiqa 6000, 1000 metros más hanaychapiqa, chaychik wakpiqa kunankamapas hinallaraq liki lasta, ari waklawta rirqanchikmi, riqsinchikmi waklawta, puriq rirqanchikmi, pasyakuq hawakuq, chaypi rikurqanchikmi lastataqa, lastallañam urqu lawkuna tiyakuchkan. Chay chinkaskachkanku chay altopiqa riki, mamallay mama chiripipas ukatarunankumanta, chay 20 especialistas nisqan chay labores de búsqueda, restaje de rescate de alta montaña nisqanta ruwallanku riki wawqillaykuna panichallaykuna, como nishu chiri y chaynallataq riki alto urquña manaña samatianapaqpas ancha riki wayrapas kanñachu, wayrapas pisinña kay alto alto urqupiqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi demorachkanku rikaw, demorachkanku sachakuchkanku. Aunque nin rikaw hukqa wañukunmansi kasqa nispa rikaw chay kimsa montañistakunamanta. Hukqa wañukunmansi kasqa chay kimsa montañistakunamanta, huk grupo, segundo grupo, tercer grupo, chayna grupo grupos maskachkanku riki yachasqanchik hina riki minkanakuykuspa Policía Nacional Perú, Fuerza Aérea del Perú, equipo de montañistas, bomberos, no sé mayqinkuna chayna especialkuna, wawqillaykuna palaykuna chay rescatepi yanapakuchkanku rikaw, son varios equipos, y en coordinación con COER Ancash wawqillaykuna palaykuna, mayqinkuna nichkaranchikmi, kaya efectivos de la Policía Nacional Perú de alta montaña, rescatistas de Socorro Andino Perú, personal de Asociación de Guías de Montaña del Perú y chaynallataq riki Fuerza Aérea Peruana, paykuna wawqillaykuna palaykuna chaypi yanapakullachkasqaku. Así es, así es, wawqichallaykuna, panichallaykuna, rescate de alta montaña. Ma rimari wawqillaykuna palaykuna, ma rimari kay programallanchikpi. Chaynataq risunchik kay Puno lawman, Lindaman wawqilla, Desaguadero Puno, chayman risunchik. Chaypi riki Policía Nacional Perú quitaron mercadería Punomanta hamuqta, valorizado en 1000 millones de soles, mamalla, 1 millón de soles, mana 1000 millones, 1 millón de soles, 1 millón de soles pa chanintas quitaron, con 1 millón, qullqisu wawqillaykuna palaykuna, a ver, 1 millón wanqarayku empresata iskay kimsa rantikuykuq chay hatun empresa transportetaña, chay transporte interprovincialtaña. Kaypi niwanchik área de policía de fiscal de Ilave paykuna riki carrota intervinieronku, chay carropi riki hamusqa pacha, zapatokuna, chaynallataq riki accesorios nin ima accesoriochakuna chay hamurqapas, chay riki mana documentoyuq riki, mana chay apachkanin Peruman niq chay documentocha kaychik chay accesoriochakuna, kay ima accesoriochakuna kay botinkuna kay zapatokuna. Chayta kitarullanku nin wawqillaykuna pallaykuna. 30 nisqan bultokunata, paquetekunata ya. Sacos y cajas, poleras, legging, polos, zapatillas, sandalias, mochilas, gorras, wakin articulokuna llapachallanta chay yupaykunki, valorizaykunki hinaptinqa 1.172.526 solespa chanin kakullanman. Chayta riki Ministerio Público paykuna chay quitaykuspa riki ña sutinchaykunkuña, seguramente remate judicialman yaykunqa. Riki kaykuna wawqillaykuna palaykuna, chaynata kaypi nichkanchik Plan Nacional de Seguridad Ciudadana, lucha contra la criminalidad de la Policía Nacional Perú, paykunam chay ruraykunata rurachkanku nispa negociantekunapata riki, quitachkanku. Ari apamuwaqmi huk lawmanta chay chay imatañapas. Chaypam sutin riki importación. Pero documentochata ruwanayki Peruman apachkani nispam chay alcabalachankunata ya paganayki chay impuestochankuna ninchik riki, chaychakunata paganayki, mana chaychakunata pagaspaqa manataq ya apakamunaykichu riki, porque chayqa delito wawqillaykuna pallaykuna, delito. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Chayñataq riki, escolarkunapas wañukunman kasqa Icapi iskay, mamallay mama, imaynanpis chay wañukun mana yachakuchkanchu. Iskaysi wañukun kay institución educativa Daniel Merino Ruiz nisqanpi estudiaqkuna. Kay distrito La Tinguiña Ica lawpi, mamalla distritokunapas sutichaqkunami kaw. Distrito La Tinguiña chaypi pasakun, chaysi autoridadkuna riki taqwichakuchkanku. Según kay rimariman hina punta rimariman, porque investigación nisqanraq riki ñawinchay pasakunan, chaynapi ñawinchaykusqa yachakunqa riki chiqaptapuni imaynanpis chay warmakuna wañukun. Pero siempre kan riki nota preliminar o investigación preliminar, o sea chay tarirusqa horalla riki rimari. Chay rimariman hina nin problemas personales familiares nisqanchik kanman hinatinsi chay warmakuna riki wañusqa karun. Hinaspa nin manam institución educativapiqa ima sasachakuypas karqachu nispa riki UGEL nin, ña institución educativapas tapukachakurunkuña, porque niswanpas quizá karqa bullying, más famoso riki bullying, bullying imacha warmakuna ruwarqa, hinatin chay warmakuna manaña bullyingta aguantaspa riki wañukun niswanpas, pero manas chaypas kanchu nin. Pero ichaqa kay pasakusqanwansi ña riki UGEL ruraykuchkanña acompañamiento socioemocional, o más riqsi como acompañamiento psicológico, tanto socioemocional sutichakuna pantachiwananchikpaq churamunku, pero chaynaya sutin socioemocional, pero en realidad es un acompañamiento psicológico, nada más. Otras palabras, pero socioemocional nisqanku, chaynachik chay sutin. Entonces, chayna wawqillaykuna nichkanku fortalecimiento de campañas prevención, promoción de salud mental nisqantam colegiokunapi ruraykusunchik nispa. Imay pasakuchkan, ari problemaqa manam ayllupi faltanchu riki, qullqimanta, trabajomanta, rakinakuy chay infidelidad tayta mamakunapa rakinakuyninya. Imapas kachkanmanchik, casos o enamorados, novios, chaypipas pasakuntaqma kaykuna. Bueno, mana riki yachakuchkanchu chiqaptapuni imaynanpi chay warmakuna wañukun riki. Realmente kaypi ña warmakunata parlapayachkankuña, allinmi chay parte psicológica nisqan rimapaya. Ayllukunawanpas, chay wañukuqpa ayllunkunawanpas parlarinankutaq. Hinaspa chay ayllunkuna yachachkanchik imaynanpim chay o iman pasakuchkarqa chay warmakunawan último punchawkunapi, yachachkanku wawqillaykuna palaykuna. Ama rimari kay programallanchikpi huk rimaychallata rimachaykusunchik, ama rabiakuychikchu, ama pasakunchikchu, porque más temakunam rimana kachkan. Kay mama Boluartemanta rimachaykusunchik, huk nadachallata, mana más politicata rimasunchu, wakananqa rimasunchik huk temakunata masta. Kay mama Boluarte riki wawqillaykuna palaykuna nichkan riki poder judicialta chay vacancia presidencial nita guardachaykuychikña wiraquchakuna nispa ruegapakuchkan. Y poder judicial mana guardachkan chayqa pedidunqa achka kutiña wawqillaykuna palaykuna achka kutiña pasakurun este chay hurqurusqankumanta pacha riki chay presentakuchkan como kachkan riki paykuna ukupi chay pacto mafioso, kunanqa pacto mafiosowanña riqsinchik. Y chaypi riki paykuna guardanakunankupaq, amachanakunankupaq, protegenakunankupaq ruraykurqaku y chaynapi riki chay pedido kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina Congreso hurqururqa kay 10 de octubre 2025 qayna wata riki aw vacancia por incapacidad moral permanente. Chay riki seguramente atrasachkan llamkapakunanta riki aw. Qam kanki incapacidad moralmi, por lo tanto manam llamkapakuwaqchu. Además Boluarte karqa riki RENIECpichusmi riki jefa. Incluso chaykunamantapas pagachinku qullqita, jefam ñuqaqa karqani, debewankichikmi qullqita pagawaychik nispakuna riki presidente kaspan pagachikurqa. Y kunanqa riki chay incapacidad moral permanente kachkan qampiqa, o sea, qamqa manam kikillaykimantaqa ruwawaqchu. Claro, wawqillaykuna, incapacidad moral, incapacidad física, incapacidad psicológica, wawqillaykuna pallaykuna, manam fácil trabajo tarinaykipaqqa chay chay terminochawanqa kanchu. Quizás chayraykupas kay mama Boluarte hikutakuchkan. Bien, kaqaya primera sala constitucional de Lima, 22 de enero, chaypi riki niykururqa improcedente nispa riki, porque chay fechapi ña pedidon karqaña. Kunan kaywanqa ña segundo, tercero pedido ñachusmi wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari, ma rimari, aschallata rimasun nirqanchikmi, chaychallata rimachaykusunchik. Kunanmi siguisunchik riki. Kay Huamangapi, ari kay Huamangapi, kay obra de Yanajaja, chaypis 200 bolsa de cemento chinkarun wawqillaykuna, chayna kachkan denuncia. Imatataq chay ruwarunku chay 200 ni 20llapaschu, iskay kimsalla kaptinqa, bueno, ha sido falla de contabilidad, claro, ingenierokuna a veces iskay kimsachataq riki bolsachakuykus apakunku. Como perdido, llikikurunmi chay chay, no, bueno, imapas pasakun ya, facilta riki chay descarte nisqanta ruraykunku. Pero 200 bolsa de cemento wawqillaykuna, 200wanqa riki wasikitapas llenakurunkimiki. Ara hayka bolsa cementoyantaq wasikita llenakuruqa 200 casi metro 200 metros cuadrados llena, ¿no? Wasikita completo rurakuruqa riki taksallataq wawqillaykuna pallaykuna, un mini departamentito. Ay, wawqillaykuna pallaykuna, rabian kayna kay autoridadkuna kayna suwakuta tanto robo wawqillaykuna pallaykuna. Chay obratas rurachinman kasqa kay obra de Yanaqaqa Municipalidad Provincial de Huamanga tayta Carlos Juan Carlos Arango. O sea, recursos propios, o sea, kay kikin municipio rurachisqa, mana riki empresawanchu. Empresawan kaptin, o sea, ay, señor empresario, ¿qué ha pasado aquí? Denunciación, empresata ahora municipiopiqa kachkanchik responsable, siempre proyectowan riki, kaypi kachkan responsable o jefe chay obra apaq. Kachkanchik chaypi riki asistente administrativo, alguien wawqillaykuna pallaykuna responsabilizanapaq. Porque kaypi chay obra Yanaqaqa nisqanpi, kaypi según willakuyman hina por arte de magia chinkaron nispa. No, pues, wawqillaykuna, imaynam por arte de magia chinkarunqaqa? Aya, cementoqa karqa chakiyuqchu. Icha kunan tiempo rumipas imapas chinkarun rikuriq rikuriq chinkaruqchu. No, pues. Imaynacha arte de magia nisqan chinkarunqaqa, mana chaytaqa pipas apan riki wawqillaykuna pallaykuna runa. Llaqta runas, chay Yanaqaqa lawpi kaqkuna nichkanku, alcalde ya huchayuq, alcalde runankuna huchayuq, claro, siempre alcaldemi apan paganqa riki, alcalde paga pato riki, alcalde huchayuq nispa nichkanku, porque kikin alcaldem hina provincialmi rurachirqa, chaychiki paykuna chay cementota riki tutallan chinkarachinku nispa nichkanku, tuta wawqillayku chinkarachinku. Hinaspanqa tutaqa ima runakunam apan imatapas suwakunami kaw. Suwallami tutanqa apakun. Entonces kaypi wawqillaykuna nisunchik kaypi hina alcalde o runallan riki suwaramun chay obramanta hinaspaqa desapareció por arte de magia nichkankuña. ¿Ah? Porque nichkan riki chay trabajokunas, mejor dicho, chay cementos kanan kasqa chay trabajokunapaq. Ña Fiscalía de Anticorrupción y DIRCOCOR paykuna ña interveniykunkuña almacenta wawqillaykuna pallaykuna. Kay mercado Nery García chay waqtachallanpis riki chay obra kachkan. Chay yana qaqa. Entonces, chaypitaq huchakunanku riki wawqillaykuna pallaykuna ña riki denunciakunkuña vecinokuna. Fiscaliaman ña riki Fiscalía Anticorrupción, DIRCOCOR paykuna taqwichakuchkankuña. Todos los responsables pagachunku wawqillaykuna pallaykuna pimanta maymanta kaspapas tanto bolsa de cemento wawqillaykuna pallaykuna mana huk iskaychachu mana nadachachu. Chaqa 200 bolsas de cementowanqa riki wasita riki ruwakurun completochata, fierrotawan ladrillota necesitankiqa ajuchantin. Cemento cuestan riki wawqillaykuna pallaykuna imapaq imaman chayta destinarunkupas. Ingenierochu apakun alcaldechu wasinman apakun imaynachá. Chayntaq riki nichkarqanim kay Petroperutam kay mama Keiko privatizanqa. Ña kaqay pedidokuna kachkanña. Kaqay riki economista, decano de Facultad de Economía, Carlos Adrianzen, paymi chay mañachkan riki. Mama Fujimori chay empresa Petroperuta de una vez rantikuyña, rematay de una vez. Porque chay Petroperumi yanqa Perunchikta gastachichkan nispa. Ña qawanchikña kay Petroperú, gracias a Petroperú combustiblekuna kay Perú llaqtanchikpi tumpata menosyaykun. Porque nishuta suberikuchkarqa, tumpachati controlarqa. Y chay control ama kananpaqmi kay seguramente kay Carlos Adrianzen riki brazo económico de los poderes de la corrupción y chayñata riki chay élite nisqanpa riki brazo paykuna nichkan riki ay chaynata rimay chaynata de una vez Petroperú rantikuychik. Imaynanpitaq a ver kay parte Mexicopi kay Petroperú ninku aki Petroperú nirusaqñaya tupachinanchikpaq, pero Mexicopiqa manam Petroperú sutin riki. Imaynanpitaq paykunapaqa kan empresa estatal y kunan kay problema tiempo allinta Mexicota qullqichaykun wawqillaykuna pallaykuna. Ay, wakiqninqachik, es que diferente paykunaqa yachankumi administrayta. Que kay Perupiqa manam riki yachanchikchu administrayta, todo es robo, robo. Mano, México también es igualito. Wawqillaykuna pallaykuna, lo que pasa que Mexicopiqa izquierdista tayta AMLO riki yaykuruspa lliw nacionalizaruspan riki sumaqta wataparun chay Petroperú sumaq Petroperú ninku sumaq llamkananpaq, ya nichkaykichikña manam Petroperú sutin ñuqa kaypi tupachispalla chay Petroperú ninku nichkani, ¿no? Wakpiq Pemex nisqanchusma, Petroperú México o Petróleos México, mana Petroperú México, sino Petróleos México, Pemex. Entonces, paykuna, o mejor dicho, tayta AMLO, suma sumaqta riki leykunata tejoparon, igualitos, corrupción es a nivel mundial, a todo Latinoamérica, Mexicomanta qallaykuspa. Pero manaraq AMLO yaykuchkaptinqa kay Perúpi hinaya karqa llapa chay runas, empresarios, wawqillaykuna, AMLO nacionalizarqa chay Pemexta, chay petróleokunata hinaptin ima nirqakutaq? Tukuyta nirqaku yanqa upa gasto chay empresa kayna wakna gastachikun, yanqa deudan manam qullqichani gastachin estadollatam chayqa nis tukuyta nichkaptin pay riki nacionalizarurqa hinaspa demostraykurqa, no señores. Kaqay kay Pemex ninchik ñuqanchikpaq o Petróleos México ñuqanchikpaq kaqay sumaq llamkachkan nispa justam demostraykurqa kay sasachakuy tiempopi. Y qatiqninpas yaykuykun riki mama Sheinbaum pay riki hina nalla riki hina kay AMLOpa kastallan hina socialista, izquierdista, hinaspa política de AMLOta hinalla ruwachkan, hinaptinmi kay Pemex ninku, Petróleos México, chayrayku wawqillaykuna pallaykuna qullqichachkan Mexicota. Kay Perupiqa mana, todos son, hay que vender todo, porque chayna chay política riku wawqillaykuna, política del Estados Unidos wawqillaykuna, chay política Estados Unidos imapaq paykunalla llapa ima extranjerolla imanchikwanpas dueño kaspanku sarutyakuwananchikpaqyá, chaytam riki kay politiconchikkunata chaynallataq llapa kay runanchikkunata yachaq tukuqchakunata riki nin riki aw, hinaptin paykunapas ari chaynama chaynama no, pero mana mamakiykupas riki quizás kay tayta Sánchez yaykuruspa chayta ordenarunman karqa, kay Balcarce ordenaytaqa ordenachallachkarqan, pero mana atinchu, no, mana kasunchu ministronkuna wawqillayku machuchataqa. Quizá kay Sánchezwanqa allicharunmanpas karqa riki AMLOpa chay ejemplonta qhawaykuspa. Pero con Keiko seguro que lo rematan hinaptin ñuqanchik wawqillaykuna pallaykuna kay Perú pagasunchik la tarifa más alta de Latinoamérica, incluso Chilepiraqmi petróleo más barato cuestan, wawqi, a pesar que chilenokunapaq mana kanchu petróleonku, kay Perumanta qhipikuspalla chayta purificaykuspalla paykuna qullqisapa kanku wawqillaykuna pallaykuna, mientras kay Perupiqa no ima empresa peruanapas kanchu, kaqtapas rematayta tukupacharunqaku. Kaqay kaypi nichkanña mama Keiko, chay Petroperú está a bomba de tiempo, de una vez liquida y liquida chay Petro chinkachiy, wañuchiy, rantikuy o lo que sea. Chayna nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y ñuqanchik mana munananchikchu chay chinkachinanta. Kaqay kay gaskuna, kay petróleokuna subiykamuptin pitaq salvarqanchik Petroperú wawqillaykuna pallaykuna. Manaña Petroperú kanqachu hinaptinqa manaña imamanpas hapipakunapaq kanqachu. Y kay combustible munasqankuta ruwakunqaku, manachu chay gas camisea sasachakuyman yaykuruptin, qayna wata manachu chay llikikururqa chay tubo, mana qayna watachu, sino kay eneropi manachu llikikururqa tubo hinaptin llapa combustible subikururqa hasta 100 kama hina huk lawkunapiqa chay balón de gaspi sayparurqa wawqillaykuna pallaykuna hasta 120 ranti hasta 150 rantikusqa huk lawkunapiqa. Manam chaykuna pasakunanta munanchikchu, pero Keiko es Keiko, pues Fujimorismo, Fujimorismo, taytanmiki chay llapa imanchikpas rematakuruq rantikuruq kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki Ayacucho wawqillaykuna pallaykuna yaykuykullasqa riki mana yaykuykunchu sino organizaykusqa nisunchik, yaykuy organizaykusqa kay ari watan watan organizanku Olimpiada Nacional de Matemática y examen tipo admisión de Bertolt Brecht. Seguramente kay Bertolt Brecht riki organizaykurqa, allinmi kaynakunata organizanku ima institución kaspapas. Ichaqa riki primer Olimpiada Nacional de Matemática, primer Olimpiada ruraykunku, mana riki puntakunata karqachu. Y chaypi riki participaykunku estudiantes de diferentes niveles de educación wawqillaykuna pallaykuna. O sea, nisunchik ya primaria, secundaria. Chayñataq riki kaypi kay Ayacuchopi estudiantenchikkuna allinta riki chaypi chay examenkunata quykarinku chay concursopi chay olimpiada nisqanpi. Nichkanku riki allinmi chay habilidad de razonamiento lógico matemático, comprensión problemas, chayñataq riki resolución de problemas ninchu, chayta riki ruraykullanku chay académicamente nispa nichkanku. Allinmi wawqillaykuna paykuna pipas maypas organizaykunmanmi kaytaqa, pero kay colegio particular chayta ruraykun riki aw. Kaqay nichkan riki los estudiantes de primaria, secundaria, de primera a tercer grado paykuna riki participasqaku. O chayñataq riki estudiantes de último año, cuarto y quinto de educación secundaria paykunañataq admisión, examen admisión nisqanta riki practicanmanku kasqa. Chaypi riki 50 tapukuykuna kasqa tipo universitario. Hinaspan riki chaypi chay evaluacionta ruraykusqaku, hinaptinsi chaypi riki wawqillaykuna palaykuna nichkanku allintam ruraykullanchik nispa. Chaynaqa 14 de noviembre hamuchkanta wawqillaykuna palaykuna prueba de análisis, interpretación, comprensión de textos. Chaynaqa institución educativakuna riki kay noviembrepaq participaykullawaqchikpas llaqtanchikkunamanta allinmi allinmi. Este tipo de eventos anki particular, privado, estado, ONG ima ruwaptinpas allinpunim kaykunaqa riki wawqillaykuna palaykuna. Chaynallataq chaynallataq hamukuchkantaq a festival a ver 19.º Festival Gastronómico de Charquicanca, más bien kay Charquicancaqa organizana karqa Carmen Altopiqa kay San Juanpaqchusmi, no? San Juan, San Juan, manachu kunan wataqa San Juan, San Juantapas organizankuchu? Qamtachu, qamtachu nirqayki nispa imay pasakurun, pero kunansi hamuchkan chayllaraq 19.º Festival Gastronómico de Charquicanca 2026. Chaypi riki kimsa punchaw kanja llapa takinchikkuna takipakuy y principalmente gastronomía y tradición. Bueno, tradición es parte de la cultura, pero principalmente gastronomía, charquikanka wawqillaykuna palaykuna. Así que Carmen Alto ña preparakuykuchkanña wawqillaykuna palaykuna, chaysi apakunqa 27 al 29 de julio. Ya ves, ya se vienen diferentes actividades wawqillaykuna palaykuna distritunchikkunapi, ¿ah? Igual Vinchos, Vinchospas ña riki aniversarionta festejaykunanpaq ña organizakuykuchkanña wawqillaykuna palaykuna, kay huknin semanata qallakuykunqaña Vinchospipas diferentes actividades y kay Huamangapipas kay 27 al 29 apakunqarichik kimsa punchaw Festival Gastronómico del Charquicanca 2026 nisqan. Kunanqa tupachichkanku kay 28 julio fiestas patriasman rikaw, porque chay San Juan San Juan ninku y chay Charquicancaqa riki kay juniopim apakunan karqa rikaw, aunque San Juanqa kay San Juan lawpi y kayqa riki Carmen Altom rurachkan kay Charquicancataqa, pero casi paralelotam ruraqku. Pero kunanñataq nichkan, no, kay 28 paqñam ruraykusunchik nispa wawqillaykuna palaykuna. A ver, ima actividadkunas kanqa? Según programa wawqillaykuna, campeonato deportivo de clubes de madre de familia, elección de reina del festival, corrida de toros, ganadería, exhibición de caballo de paso, show infantil, juegos recreativos, maratón de 5 kilómetros, feria de productos agropecuarios, agroindustriales, artesanales, diferentes actividades, ¿ah? Chayñata riki celebración de costumbres locales, chay turistakuna hamukunqa nichkanku, ¿ah? Chaypitaq chay charqui kankanchikpas kanqa riki wawqillaykuna palaykuna. Charquichamanta kankacha ruraykusqa riki kamchachayuq, quisuchayuq, añaw, añaw miskipakuchkanchikña. Diferentes actividades. Chayñatayku wawqillaykuna palaykuna festival gastronómico hamukuchkantaq. Aparte del Charquicanca se viene otro festival, es festival gastronómico ayacuchano wawqillaykuna palaykuna, chaysi riki qullqichaykuwasunchik kay 28 pi, kay 28 pi 4 millones de soles nisqanta chayna qullqis purikunqa riki wawqillaykuna palaykuna. Según Dirección Regional de Turismo y Exterior, DIRSETUR wawqillaykuna palaykuna. Así que se viene Festival Gastronómico Ayacucho. Chay hamukuchkan wawqillaykuna palaykuna con 4 millones de soles. Kimsa punchaw kanqa kay actividad wawqillaykuna palaykuna, chaypitaq mikuy, principalmente mikuy, tukuy rikchaq mikuy wawqillaykuna palaykuna. Kay punta mikuyninchikkunaya puka picante, mondongo, chaynataq chay turismo nisqanpas riki, turismo nisqanpas. Chay nichkan riki, kayqa exagerado, manam ni carnavalpipas ni Semana Santapipas 70,000, 80,000 visitantesqa chayamurqachu, apenas proyectarqaku 40,000, 20,000, 30,000 chaynachalla chayamurqa. Pero kaypi nichkan, kay 28 paqa viene 70,000, 80,000 visitantes, eso es demasiado, manam chaynasuq chayamunqachu. Ni Semana Santapas, ni Semana Santa, a pesar que es folgorio ayacuchano y carnaval ayacuchano, turistataqa riki apakamun, pero por vía Los Libertadores, turistanchikkuna menosyaраmun wawqillaykuna. Ari ñam 40,000, 50,000 turistakunaña chayamuchkarqa, incluso más. Pero como carreteranchikkuna riki kachkan paqway, kay principalmente vía Los Libertadores, chaynataq kay uran hamuq, Huancayon hamuqpas paqway, atin menosyaраmun wawqillaykuna pallaykuna. Kunan nichkanriki kanja actividades, más de 200 expositores entre empresarios, artesanos, productores. Además participarán 12 restaurantes, 12 restaurantekuna participaykunqa. Chaynata riki kachkanqa aycha riki carne a las brasas, mikuypas carne a las brasas, diferentes mikuykuna riki. Chaynataq hamuchkantaq Universidad Autónoma de Huanta, Huantapas participanqa wawqillaykuna pallaykuna. Instituto Juan Pablo II, mallay mama paykunapas igual, más de 50 participantes, titular del DIRSITUR, Cintia Caballero, chay hamuchkan. Así que desde 2011 manta riki kay festival apakullarqa, kunan riki mas kallpawan apakunqa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, Festival Gastronómico Ayacucho nisqan riki apakunqa maypim, Centro de Convenciones del 27 al 29, igual kay Carmen Altowan, chaywan tupanakurunqa wawqillaykuna pallaykuna. Huk punchawchik rina kanqa charki kanka mikupakuq, huk punchawñataq rina kanqa riki kay Centro de Convenciones nisqanman, chaypi chay kay Huamanga mikuykuna mikupakuq. Huknin punchawñataq chiki rina kanqa Socos, no, Vinchos, Vinchos y huk lawkunata, y chaynapi riki kay 28ta pasana kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, chayñata nichkan servicio ingreso gratuito, gratisllas yaykuy kanqa mana pagaspalla, porque kay ex campo ferial kananbajo, kunanqa riki centro de convenciones kananbajo, chaynaña sutin. Puntataqa campo ferial kananbajo riki campollami karqa. Kunanqa chaypiña apakunqa primera vez wawqillaykuna pallaykuna, huk watakunaqa apakurqa, no sé, ima colegiopicha apakurqapas, Entonces, chayna locales particular o locales kayna nallapi taxa localkunallapi riki apakurqa, hinaptin mana riki aunque promoviqku igual, pero mana riki wawqillaykuna pallaykuna kay hatun organizacionman qhawakuqchu. Kunanqa wak centro de convenciones moderno kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay localchakunapas tiyakunallaña riki, tiyaykunallaña, manaña riki karpachayki apana, armanayki, qipinayki, chaykuna kaña, simplemente llevas tu stand y instalakuykunki, listo, chaynam kachkan kay centro de convenciones wawqillaykuna pallaykuna. Así que ingreso gratuito, estacionamiento gratuito y servicios higiénicos gratuito, chaykunas gratislla kanja, manas cobranqakuchu. A veces chay actividad tiempokunaqa riki hasta estacionamientopas qullqipaqmi. Ingreso también 10 soles, servicio higiénico a veces cobraq coraq. Bueno, así que si vienen actividades wawqillaykuna pallaykuna kay semana hukninllañamiki, kay semanallaña wawqillaykuna pallaykuna. Kay kanankinataqa ya paqarin mincha qallarinqa nichkasunchikña. Ya se viene, ya se viene wawqillaykuna panichallaykuna diferentes actividades kay Perú suyunchikpi kay Ayacucho lawpi principalmente Limapipas desfile hamukuchkan, parada militar. Bueno, Keiko riki musuq mensajenta riki anunciaykunqa su primer mensaje, hinaspa chay alabakunqa fraudewan ganachkaspapas extranjero votowan ganachkaspapas riki, pero ahí está, pues, ¿qué se puede hacer wawqillaykuna pallaykuna si la mafia quiere gobernar? Puro mafia. Entonces chayna imaynam yaykurqaku por mafia, chaynallam kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque imaynanpi ñuqa nichkani, porque tarpusqallaykitam cosechanki nichkanmi wawqillaykuna pallaykuna rimaypi. Qam kanki cristiano, ayta, ley de la siembra y la cosecha, qam kanki budista, ayta también. Chay napa nisqan, chay ima taytachakuna ninku chaykunapa nisqan, igual si eres Mahometa, igual también ayta, casi todas las leyes de las religiones nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna, ley de la siembra y la cosecha. Ma rimari, ma rimari wawqichallaykuna panichallaykuna kay programallanchikpi mama iman kay pasakuchkan. A ver, a ver, a ver. A ver, a ver, ajá. Chaynallataq kay Indecopi wawqillaykuna pallaykuna, kay Indecopi, creo que es Tito más, ajá, sí. Indecopi riki niykamallachkanchik wawqillaykuna pallaykuna, de que Chinamantas kay tubos de acero nisqan hamukusqa baratullapaq riki aw, baratullapaq. Hinatinsi riki kay productos peruanos ñataq riki tumpata qipanchasqa subisqa hina riki kachkarqa, chayta riki kay Indecopi niykurun, chaykunaqa pagananmi preciochanta nispa, paganankum preciochanta, porque incluso subvencionadoskuna yaykumuchkan Chinamanta riki 8 empresas chinas de valor bajo precio chay Dubin nisqan. Chaytam nichkanku chayqa chayqa competencia desleal nisqanmi y el comercio internacional. Chay sigue kunan 94, casi el 100%, ¿ah? Casi el 94% chayna riki yapachakuykunqa nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Así que bueno, a veces kaynakuna valintaq yachay competencia nisqanpaq rikaw, pero chay competencia deslealtaqmi guamanta hamukun subvencionados, riki, principalmente productos chinos wawqillaykuna pallaykuna, y chaywanqa riki industrias locales nisqankunatam wañuchichkan. Chaynata riki tukupaykunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna tarirunku riki huk tesorota rikaw, un tesoro más 500 millones de años, mamallay mama. Imataq chayqa son fósiles, fósiles nisqanqa chay punta chayllaraq kay pacha rikuriptin karqa uruchakuna, chay uruchakuna riki rumiyarun, chay rumiyarun, chay rumiyasqakunata tarirunku riki chaypa sutin riki fósiles. Chaysi kachkan kay Huancavelicapi wawqillaykuna pallaykuna de 500 millones de años. Ciertochu chayna watayuq kay allpanchik imaynacha? Porque sichum qam creenki chay cientifista nisqanpi, bueno, aspaqa ari chaynam nisunya. Pero sichum qam creenki creacionismopi, manam chaynaqa ninkiya. Entonces, en fin, mana chaykunata riki rimasunchikchu, nitaq riki manam kaymi valenqa, manam cientifismo valenqa, manam creacionismo valenqa, manam chaynasunchu, simplemente kaypi tariykunku riki kay Perú llaqtanchikpi wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa riki nichkan riki kay musu chaqay riki abuelunkamanta riki chaskiykusqa kay fosilkunata, chaypa sutin riki legado. Chayta riki kunan churaykunqaku hamuq watakunapi, mana hamuq watallapichu, sino hamukuchkan riki generaciones futuras nisqan, chaykunapi qhawarinankupaq. Chaypis presentaykusqa riki kay warma wawqillaykuna pallaykuna Diego Luyo, natural centro poblado de Tinyaqlla del distrito de Huando, provincia Huancavelica. Hinaspa riki chaypi paykuna chay punta chay rumiyasqakunapa chay uruchakunapa rumiyasqankunata tarispa chay museo familiar nisqanta ruraykusqaku, mini museo, ni siquiera museo, museoqa riki hatunmi, hatun local, mini museo. Chay chay kuchuchapi chiki huknin cuartochapi riki chay instalaykunku. Ahí están los tesoros milenarios de 500 millones de años nichkan. Imakunas chaypi tarikuchkan, chaypis kachkan riki chay conchas nisqan, o sea, chay lamar quchapi kunan kan riki chay chiki chay rumiyarun y rumiyasqataña tarinku, chaychakuna kachkan chaymantaq caracoles y restos petrificados kay Andes lawpi chay tarisqakuna riki wawqillaykuna panichallaykuna chay riki nichkan kayqa kichachkan kay Perú llaqtanchikta kay estudio y la historia geológica de los Andes peruanos y el planeta nisqanman riki kaykunawanqa maypi chaypi tarisqantapas seguramente yachan riki, seguramente abuelokuna willarqa kaypi wakpim tarirqaniku kay rumichakunata nispa. Y chaykuna riki nin ari kay rumichakuna kay huñusqaykuqa es un hobby, o sea, como un pasatiempo, alakacha kasqa kay apachakusaq churakunayaq nispa aparqa, huktapas tarin, aparqa, aparqa, nispaqa riki achka ruraña montorusqa y chaymantaqa riki mini museo nisqanña riki kuchupi riki rikurirqa, kunanqa chayta presentaykun kay tayta Diego riki warmallaraq wawqillaykuna pallaykuna warmallaraq. Y eso está excelente, wawqillaykuna pallaykuna, más bien kaykunata chay historiadorkuna qhawarinmanku hinaspa más bien hay que promocionar chay warma riki kaqaya. Promocionakuchkan kikillan rikaw. tinyaqlla, a ver, visitantes extranjeros, tinyaqllaman rinaykichik chay mini museo de fósiles de 500 millones de años nisqan qawanaykichikpaq nispa presentaykaramunku. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, bueno, kay kamalla riki wawqillaykuna pallaykuna, kay kamalla. No sé por qué estos días está pesadito wawqillaykuna pallaykuna para hacer el programa. Kay mama Keikuchusmi riki waqsaruwanchik, hinatin riki manaña atichkanchikñachu kay programakuna ruraytapas. Bien, wawqichallaykuna, panchallaykuna, kay kamalla riki kay programallanchik chayñataq tukupaykunanchikpa, sichum qam kachkanki riki candidato a tu centro poblado consejo menor, naspayki riki comunicanakunayki kay 999 10 12 29 con el señor parlaykunaykipaq riki wawqichallaykuna pachallaykuna Lisandro Villalobos. Entonces, de parte del programa Rimarininchik riki hayaykunayki y chaypi riki yanapanakuykusunchik kay plan de gobierno ruwaypi, diagnóstico la comunal, propuestas viables, proyectos prioritarios, presupuesto, indicadores y metas, plan de trabajo, ima temakunapi, desarrollo social, participación ciudadana, obras, infraestructura, salud, educación. Manachaq kay programa qillqakaykamunayki, necesito un plancito, kunan candidato kayta munachkani nispa, porque kunanmi wakiqkuna mana atirunkichikchu kay centro pobladoykichikman alcalde riyta, porque tumpa sasachas kachkan kay leykunata riki allichaykaramunku, leykunata tijupachaykamunku, hinaptin riki wawqillaykuna pallaykuna puntataqa facillam karqa, incluso riki chay ratolla manaña candidato kaptinpas mana kanchu candidato paytaña churaykusunchik nispa riki a dedo churanakuykuna kachkaq. Paya regidornin richun nispa, hasta regidorkunatapas a dedo chaynam qallarirqanchik centro pobladokuna wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunanqa mana chaykuna kanñachu, así que mejor wawqillaykuna pallaykuna sumaqta plan de gobierno chaykunata riki ruwachaykuna. Diferente, casi similar a los alcaldes distritales provinciales, pero imaynam nichkan diferente porque alcaldes provinciales distritales paykunapaq kanmiki equipo técnico. Como trabajochata yanapanqa o imachapipas yanapanakunqaku hinata riki chaypi yanapanku ri candidatuta. Pero centro pobladopiqa manamiki hayka puesto laboralta kan huk centro pobladopi. No hay, wawqillaykuna pallaykuna, más un parcito, el portero nada más, o limpiador de parques, jardines, o barredor del centro poblado, hacha kanam kunan pichachkanchikñam centro pobladonchikkunatapas, nada más. Pero mientras alcalde distrital, provincial, ahí está pues un puestito, un trabajito, un asesoramiento, un proyectito, etcétera, etcétera. Chay trabajo una cosa, pero kan asesorkuna, riki wawqillaykuna pallaykuna, pero en centros poblados no, pues entonces, ¿qué va a pasar? Riyta munanki, documentokunata ruwachakuykunayki, plan de trabajoykita. Así que se viene, wawqillaykuna pallaykuna, se viene elecciones de centros poblados. Chaynaqa ripukullanchik, pasakullanchik, wawqillaykuna pallaykuna, masraq kachkan rimananchik, pero ya son 9:10 de la noche. Pasakullanchik. Tukuykuña, rimarininchik, rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuy.